channel thlirtuhai in rengin ka lawm lut cheu a. Vawisun Father's Day, pahai ni kum tina ei lo hmang hlak ta chu vawisun a ni ngei ei hang tlung ta a. Chuleiin ei khawsung ṭhuoitu, village GB le village secretary le a dang dang organization dang danga hotuhai, thil chite le naw sien khawm thil pek nuomna ka hung nei a. Chu khela mimal tlawmte le vawisun pahai ni a ni angin khawsung nu le pa iengkima mi ṭhuoitu an nina zara mitin inpek thei naw khawmin khawsung nu le pa an nina zarin ka hung hlan ding a nih a. Chuleiin pahai in rengin Pathienin hriselna ṭha le ngaituona ṭha lem in nei theina dingin thum sien la cheu. Ka thil hung inhlan hi a lima lakin chuongchun video a siem a nih a. Lo hang thlir ei tiu. Khang po kha Pathien zarin ei thei suna ei hung hlan theihai chu ni sien la, Pathienin mal mi sawm pek sien la. Pahai, in nuhmei, in nau le tehaiin kan mamaw tak zet cheu a. Pa ṭha tak nia insung ta ding le khawsung ta dinga hma tieng pei khawm hi neka ṭha lema hma i mi hang lak pek nawk dingin ka ditsakna kan hlan cheu a nih. Ka lawm e.